Jepohéi rehegua, lavados de mano. 1. Emoaku porã nde po jerépe. Moja bien las manos con agua. 2. Emoĩ havõ nde po tuichakue. Coloca jabón en toda la mano. 3. Eikutu porã nde pokuéra oñondive. Frota bien las manos entre sí. 4. Emboatu ne kuãnguéra ha eikutu nde popytépe. Mokõi po reheve ejapo upéicha. Junta los dedos y frota con la palma de la mano opuesta. Haga lo mismo con ambas manos. 5. Ojohéi opotĩ ndive ha emokã porã mokãha nde reiporúva reheve. Enjuaga con agua limpia y seca las manos con una toalla de uso personal.